Receive the Best Male Artist, SD Gumede. Angeke ngibe mudze kakhulu, udumo lonke luye kulomdzala wetinsuku. This is our church, Light of the World. Thank you so much, guys. Sibonga uNkulunkulu lasendela lokuhle njalo ngetikhatsi ukwenta kwenteke egameni la Jesu. Amen. Please receive the Best Male Artist, SD Gumede. Angeke ngibe mudze kakhulu, udumo lonke luye kulomdzala wetinsuku. This is our church, Light of the World. Thank you so much, guys. Sibonga uNkulunkulu lasendela lokuhle njalo ngetikhatsi ukwenta kwenteke egameni la Jesu. Amen.